أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. Hadirin para undangan, alumni dan simpatisan, rahimani wa rahimakumullah. Acara demi acara telah kita ikuti bersama. Mudah-mudahan dengan terbentuknya Ikatan Alumni dan Simpatisan IASNO menjadi organisasi alumni dan simpatisan, menjadi wadah pemersatu antar alumni dan realisasi ukhuwah Islamiyah yang terus terjaga, baik dengan almamater maupun dengan lapisan masyarakat luas. Hadirin rahimakumullah, marilah kita melangkah pada formasi acara yang keenam, yaitu Mawa'idhul Husna atau ceramah agama, yang dalam hal ini akan disampai uraikan oleh Hadratus Syekh Raden Kiai Saifuddin Syam Al-Hajj, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Sumber Nangka, Duko Pamekasan, merangkap dengan doa. Namun sebelumnya, kami selaku pandu siar mohon undur diri dari hadapan antum antri sekalian apabila ada kesalahan, baik dari tutur kata ataupun dari tingkah laku. Kami selaku insan biasa mohon maaf, beribu maaf, mohon ampun, samudra ampun. Akhirnya dari kami, ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' ka ajunan abdhina ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim, para kiai, para ibu nyai, utamaèpon salèrana Kiai Muhammad Hasib Bukhari, sareng sadhâjâ keluarga besar Pesantren Nurul Ulum Sumur Anyar, jhughânan salèrana Kiai Wasil Ahmad, sareng sadhâjâ para kiai, para guru ngajhi sè laèn, sadhâjâna bisa ongghu-ongghu ngasèllaghi makna dan manfaat sè maksimal. Artèèpon ta' ghun sakadâr dhâddhi acara seremonial. Bân taon bertemu alumni, tapè kadhâng lakona ta' ètemmo jhâ' napa. Bânnya' kadhâng papangghiyân bânnè ajhâlân, bânnè ini, bânnè itu, bânnè ini. Tapè kadhâng ghi' la ghun-pagghun. Nèka sè bâdâ manfaat, sè bâdâ hikmat, sè bisa diterjemahkan, bahkan èkalako dâlem keseharian dhân ajunan. Aponapa, para rabu sadhâjâ? Tantangan kita umat Islam sè mungkin tanggung jawab utama secara moral bâdâ è abâ' dân kaulâ bân para ajunan sebagai kaum terdidik, sebagai kaum santri. Napa tantangan sè palèng berrâ', para rabu sadhâjâ? Tantangan sè palèng berrâ' èstona perubahan zaman. Sabâb dâri ratusan hadis sè aghâmbhârraghi tentang akhir zaman, hampir sadhâjâna ka'dinto ghâmbhârân karosaghân-karosaghân. Dhâddhi, situasi zaman panèka ta' ajhâlân ka sajân bhâghus, tapè sajân rosak. Manabi umat-umat terdahulu, ketika syariat ampon rosak, maka Allah noronnaghi nabi polè, rasul polè, sebagai mujaddid, pembaharu dâri karosaghân-karosaghân sè ampon èkalako bi' umat. Tapè saat mangkèn, karena Ghustè Rasulullah Muhammad sebagai nabi terakhir, rasul terakhir, rosak kata napa bhâi kabâdâ'ânna umat, maka Allah ta' kèra noronnaghi nabi polè, ta' kèra noronnaghi rasul. Mon bâdâ kalompo' anyama napa bhâi, parcajâ tantangan sè semakin berat, semakin bânnya' permasalahan-permasalahan sè kadhângkala menggeser nilai-nilai syariat iman bân Islam, bahkan bânnè namong bergeser, tapè mon tapalang iman bân Islamma menjadi tergusur. Na'udzubillah min. Bâdâ napa perubahan zaman nèka, para rabu sadhâjâ? Torè ghi'-ghighi' ghân sakonè' bhâi. Dân ghulâ mator tello' saos conto akibat perubahan zaman. Perubahan zaman mangkèn nèka bhândhing bân 30 taon sè tapongkor. Ternyata perubahan zaman ka'dinto mampu merubah karakter bân kepribadian umat Islam. Conto, na'-kana' sè lahir è zaman samangkènan, bhândhing bân na'-kana' sè lahir 40 taon sè tapongkor, mesthè bâtegghâ ta' padâ. Ampon la ta' osa ka ghânèka, nah. Panjhennengngan sè pernah mondhuk neng sèttong pesantren, ampon 30 taon boyong dâri pesantren. Coba samangkèn en-maèn polè ka pondhughâ, nyabis ka ghuruna, nyabis ka ustadhâ, pas abâsaghi ghulin santrè sè bâdâ mangkèn nèka. Mesthè panjhennengngan mengambil kesimpulan, santrè satèya ta' padâ bân santrè. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Anapa ma' ta' padâ? Zamanna. Mesthè mon sanèka. Dhâddhi mon dhâddhi kèyaè mangkèn nèka jhâ' amèmpè aghâbây santrè papadâ salambâ'. Ta' bisa. Ta' bisa. Jhâ' zamanna aobâ. Mon santrè lambâ' parbu sadhâjâ dân ghulâ lambâ' bhâi ghi' maso' ka bhetthet. Ghi' jhâpo' kèfnè, al-maghfurlah. È bhetthet nèka sakola'an bhâghus ghi' tadâ', pondhuk bhâghus ghi' tadâ'. Pondhuk ghi' bing-tabing ngangghuy sangghârân. Dâmar listrik ghi' ta' maso' ngangghuy diesel kol 12 matè. Kadhâng solar ta' nemmo, dâmar conglèt, dâmar talpè', angèn sakonè' matè. Karna katèdungnga santrè lambâ' pondhughâ sangghârân, sella sangghâr ghi' tong-potong bânnya' ghâlâtana. Ustad kè ngajhâghâ'ân ghu-lagghu ta' patè sara. Anapa? Ghi' ta' èjâgâi la jâgâ kadâ'. Anapa? Èbhânto jâgâi ghâlâta. Nè santrè lambâ'. Mandi ghi' tadâ' jeddhing, mandi ka kolam, kolam asat, jhâu mandi ka songay. Dhâddhi makè nyarè èlmo atompang mellas, atompang nyangsara, atompang malarat. Rèng towa ngèrèm bherrâs jhâghung saloè sat pasarra Sabbhâng. Èberri' pèssè malè kènèng kabelli jhuko', palèng bhâghus jhuko' mon lambâ', mon ta' jâ cabbhi, èsaloè pettès. Mon atana' tengnga malem, kerrè'èn è dinna, èkaghân-langghân dingko lagghu. Abâ ongghuwân nèka. Mon ghi' sè mandhân ghulâ ding atana' tengnga malem, kerrè'èn èsabâ' ka sè dinna. Èkaghân-langghân dingko. Ca'an kaotamana èkakandel ka kolè'en tabu'. Iyâ, mon kerrè'en la 2 senti. Mala bânnè ghun kandel mon adhâ'ârân kerrè' nèka, tegghu tabu'. Sabâb mon bâk santa' kerrè' kennèng kassa, kerrè'en mengandung zat besi. Karena noro' bândhellangnga karo. Nèka santrè lambâ'. Angghuy kotor, sarong kotor, sa-sassa dhibi'. Dhâddhi atana' dhibi', sa-sassa nyarè èlmo atompang mellas. Ketika nyarè èlmo atompang mellas, maka ca'èpon Imam Az-Zarnuji, "Biqadril kaddi wal masyaqqah tuktasabul ma'ali." Bânnè ghun èlmona sè èkaollè, sè èparèngaghi bân Allah. Karna mellas bân masyaqqat, penderitaan bân nyangsara, maka pangkat sè tèngghi jhughân èbâghi bân Allah. Èlmona èkaollè, pangkaddhâ bilâ nèka? Lambâ'. Mangkèn aobâ. Pondhuk mangkèn sè lambâ', pondhuk tabing, pondhuk sangghâr. Mangkèn la aobâ tembok è bâbâ ngangghuy tehel, ghi' korang bhâghus è keramik, korang bhâghus ngangghuy granit. Di attasna ghi' èberri' lama' karpet, di attasna karpet ghi' atompang kasor. Per kamar pesantren mangkèn nèka pon, mon ta' kipas AC. Pernah ta' pernah? Pernah, kèng tadâ' mellassa sakalè. Dhâddhi tèngghu lagghu sobbhu ustad ajâgâ'ân, èjâgâi bundhâjâ, ngallè ka bun lao'. Èngghi napa bhunten? Èngghi. La senneng mangkèn, pon. La ta' patè bâdâ èabâsaghi santrè atana' è pondhuk. Sèngghâ dhing kalowar kadhâng makè la santrè pan-bârâmpan taon, atana' ta' tao. Mon ta' mellè, rèng towana la soro ngèrèm. Sa-sassa ta' nyassa dhibi', mon ta' èkèrèmmaghi ka compo'na, rèng towana soro nyassa, la nyarè laundryan è pondhuk. Torè pas pèkkèr, bâ' bisa padâ bâtegghâ santrè lambâ' bân mangkèn? Ta' padâ. Karna alam pon ta' padâ, zaman ta'. Kan mangkana ca'èpon almarhum almaghfurlah Kè Maimun Zubair Sarang, sè wafat 2 taon yang lalu, adhâbu, "Mon dhâddhi kèyaè akhèr zaman, ustad akhèr zaman, nèka tugassa duwâ'. Napa? Nomer sèttong morok, nomer duwâ' adu'aaghi ka Allah." Nomer sèttong morok, nomer duwâ' adu'a. Artèna dâ' remma, ghulina santrè ta' osa kapèkkèr. Abâ ongghuwân nèka. Abâ mon pas ghulina santrè kapèkkèr, tolos kè' dâdâ. Ajâ santrè mangkèn ta' kadhâ lambâ'. Lambâ' makè ma' kaè kampongan ngajhâri ghâr-langghâr kassa. Pas bâdâ acara toron maghrib tahlilan jâ' napa. Mèyos kèyaèna bâdâ maghrib, kassa ghun messen ka santrè sè jâ-rajâ karo. Sènga', Cong, lè'-alè'en jâgâ, lè'-alè'en bâlâi. Èbâlâi ongghu, èjâgâ ongghu. Mangkèn èpasra'aghin ka sè ka'emma, jâ' jâ-rajâna cengngèlan bânnè kènè'. Dhâddhi ta' osa kèr-kapèkkèr nèka. Kadhi ca'-oca'an dokter sè nombuwâghi panyakèt bâksara nèka, para rabu sadhâjâ, karna roweddhâ pèkkèran. Istilah dokter nèka bâdâ tello' pola. Pola makan, pola hidup, dan pola pikir. Nèka ca' dokter. Nèka kodhu jâgâ sè tello' nèka. Pola makan, panjhennengngan dhâ'âr jhâ' bân-rombân, ngènom jhâ' bân-rombân. Pola hidup, olahraga kodhu teratur, mon sarèn jhâ' sandhing kipas, AC jhâ' jâ-rajâ. Dan yang ketiga, pola pikir, pèkkèran jhâ' parowet. Tapè ca'èpon dokter sè tello' nèka sè palèng bahaya, bahkan 75% nombuwâghi panyakèt, nèka pola pikir. Artèna makè la bhâghus sè èdhâ'âr bân sè èènom. Olahraga teratur, hidup teratur, tapè pèkkèran rowet, nèka lumrana rawan nombuwâghi panyakèt-panyakèt berrâ'. Panyakèt, kan mangkana kèyaè sèdhâ-sèdhâ nèka, para rabu sadhâjâ. Mangkana kèyaè bânnya' sèdhâ ghi' nom-anom. Panyakèt berrâ'-berrâ'. Mon ta' la lambung, la liver. Napa? Panyakèdhâ orèng berrâ' pèkkè. Bânnè mèkkèr pottrana dhibi', mèkkèr ana'na. Kèng ghun kadhâng mon rèng ta' tao ka pèkkèranna kèyaè jhâ' rowet nèka. Dhing kèyaè songkan paèsaghu kèng ngakan bân-rombân. Palèng la bânnya' abin jhuko' kèyaè jârèya. Ghulâ dhing bâdâ rèng ngonjhâng kadhâng ghulâ. Kadhâng maènga' tamoy nèka. Sènga' kèyaè mangkèn som-osom molodhân. Jhâ' ta' santa' adhâ'âr jhuko' dhâghing. Ghulâ bhunga karna èpaènga' berarti kèyaè. Kèng bâk ta' patè nyaman. Anapa? Yâ, pas ghulâ saghu kèng cè' dhujâna ka jhuko'. Abâ kèyaè nèka, para sadhâjâ. Ghulâ almarhum, almaghfurlah, Kè Manan Fadholi Polaghân. Ghulâ pernah serrèng amangghi. La songkan Kè Manan nèka, la songkan, pon. Songkan. Nèka dhing èangka'è jhuko' dhâghing bân orèng sè ngonjhâ nèka ghi' dhâ'âr, tapè ghun ngobbhit. Anapa jâ' bagaimana? Ngarghâi ka orèng sè aghâbây. Arèya samènggu sabellunna sè rèpot aghâbây la-ola arèya. Èarghâi. Tapè sakonè' ghun ngobbhit sakonè' mon kèyaè jhuko'. Ngobbhit sakonè'. Sè bânnya' abin sè laèn jârèya. Kan mangkana kadhâng mon ngator kèyaè. Bâdâ mantanan, bâdâ nyaèbu ngonjhâng kèyaè. Mon sè laèn, nasè'an jhumpodhân. Sapèrèng, tompang jhuko', tompang acar, kerrèpè' odhâng. Mon è ajunna kèyaè, ghi' bâdâ orokna nasè', bâdâ cèthak embi' polè. Bâdâ jhilân ngolpa. Ghi' bâdâ jhuko', ko' otek, ko' atè. Kas sarèng dâpor messen. Sènga' cèthak embi' jhâlân-pajhâlân è ajunna kèyaè. Ngartè? Anapa? Mon cèthak embi' pagghun bâdâ è ajunna kèyaè, ta' kèra lowang. Mon èpajhâlân, tolos rèng dâpor mèlo bhulundhongan ajâ. Dhâddhi, ternyata kèyaè sè wet-rowet nèka, para rabu sadhâjâ, sampè' nombaghi panyakèt. Bânnè karna faktor makanan bân olahraga, tapè roweddhâ pèkkè. Kan ta' parlo karowet. Bâdâ orèng kadhâng mon adhâ'âr panjhennengngan kol bârâmpa, panjhennengngan adhâ'âr, ta' osa ngator jhâm. Kapan la lapar, la adhâ'âr, kennyang, ghi empon. No, kadhâng mon ta' kol 8, ta' ngakana. Mon ta' kol 10, ta' ngakana. Dhi-budhina makè bâdâ è kono orèng, mon la kol 8, kabhuru molèya. Anapa? Bâgi'inna ngakan. Dhing kol 8 ta' ngakan, rowet pèkkèr. Duh, dâ' remma mon panyakèt molat, rè. Bânnè sè èkakan sè mamolat, pèkkèrra rowet. Pèkkèran abâssaghi mon pèkkèran ta' rowet. Makè olahraga la ta' olahraga, tèdung ta' teratur, mala rombuy kakan, bhârâng la èbuwâng èkakan, pèkkèran flong, bârâs. Karana napa? Rèng ghilâ. Onèng ka rèng ghilâ. Orèng ghilâ nèka kalebbiyanna sèttong, napa? Pèkkèran ta' rowet. An rèng ghilâ nèka panjhennengngan ngaop rèng ghilâ amor-jhemmor. Neng è panas, yâ. Ojhân panjhennengngan ngaop rèng ghilâ bu-labu. Panjhennengngan istirahat asarèn rèng ghilâ ta' tèdung, rowa. Panjhennengngan bhârâng sè bersè sè dhâ'âr, rèng ghilâ rombu la èbuwâng, èasak bân rèng ghilâ. Ma' bârâs, ma' tadâ' carètana rèng ghilâ maso' ka masakè. Bâdâ palengnga'an rèng ghilâ maso' masakè. Adâ', bârâs napa kalebbiyanna? Pèkkèran ta' rowet. Pèkkèran. Ternyata nèka sè èmaksod Allah, "Ala bidzikrillah tatmainnul qulub." Bâ'na mon terro tennengnga, kodhu bânnya' dzikrullah. Dzikrullah kamaksod dâ' remma? Bânnè ghun dzikrullah bil lisan, dzikrullah bil qalbi. Atèna panyambhung ka Allah. Payakin bân paparcajâ jhâ' sè ngator kabâdâ'ân neng alam nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa wet-rowet. Perubahan kepribadian. Torè nèka adhebbhi kenyataan sè bâdâ, papasra ka Allah. Mon nèka pon bhâghus mongghu Allah, mesthè terjadi. Ta' bhâghus mongghu Allah, mesthè nèka èpaèlang dhi' abâ' dhân panjhennengngan. Moghâ-moghâ dhân panjhennengngan ghi' èpasalamet bân Allah. Tung, perubahan kepribadian. Nomor dua, zaman nèka mangkèn ngallè dâri kehidupan manual menjadi digital dan serba setrum. Lambâ' orèng akon-lalakon lumrana manual. Mangkèn la bânnya' ngallè ka mesin bân setrum. Anangghâlâ lambâ' ngangghuy sapè, mangkèn ngangghuy mesin. Sampè' Tokang alako biyasana ghârâjhi, ngangghuy ghârâjhi manual, mangkèn ngangghuy setrum. Ser, langsung. Salasar ngangghuy setrum. Ngobing pako ngangghuy setrum. Dhâddhi, mon tokang la ngangghuy setrum kabbhi, mon pas padam saarè, nyaman ju'-toju' ta' alako. Rogi ka sè jak-ngajhâk. Jhâ' paghun èbâjâr saarè ghânèka. Èngghi napa bhunten? Lah, nèka kan korban setrum. Mala makè bu-kembuk nèka, lè'-alè', kaom èbhu. Mon lambâ' atana' ngangghuy toma, ngangghuy kaju, aobâ ka LPG, LPG ghi' malarat, polana tako' kebakaran, mangkèn mellè Magicom, cokop ngècoppaghi. 15 mennit, massa'. Ngocèk paleppa ta' osa so-lesso, cokop sabâ' lem blender, ècoppaghi, la alos dhibi'. Èngghi napa bhunten? Mon padam saarè, ta' osa ngakan. Korban sè palèng palang mangkèn mor-somor karèn lambâ'. La ètopoè kabbhi, pon. Adâ' orèng ngambhât aèng neng somor mangkèn. Cokop ngècoppaghi mècè' sakakel, sèbel mongghâ aèng. Èngghi napa bhunten? Mon padam saarè, ta' nemmo, dâ' remma dhing ta' nemmo aèng, ta' osa abhâjâng. Budhu ta' budhu? Budhu. Sè palèng palang nèka ketika maso' ka dhunnya pendidikan. Mon lambâ' para bu sadhâjâ, per kellas bâdâ papan, è adâ'na papan bâdâ kapor. Ghuruna bânnè ghun molang, tapè setiap molang mestè ngajhâri nolès. Marè kana', dâpa' ghun bâbâ, lastarè, Kak. Posot polè, toro' di attas polè. Mon bânnya' nyerrat ghuruna ka papan nèka, kadhâng kapor saddus dhâddhi 2 arè. Dhâddhi morèdda bânnè ghun pènter pangajhârân, tapè pènter nolès. Mangkèn dâ' carètana ustad so morèd nolès. Molaè PAUD bân TK la ngangghuy buku cetakan. Ta' jhâpo', langsung ghibâ ka dhâddhi adâ' jhung nolèsan. Kapor ta' lowang. Anapa? Sè nolès lesso, cokop mellè buku cetakan. Ta' bisa iyâ fotokopi. Dhâddhi makè la jâ-rajâ. Tolèsanna bânnè ghun bâ'-jubâ'. Ta' tao cara nolès. Èsoro nolès sin arè ghi' pa'-empa'. Bahaya nèka. Sènga' nèka. Makè la bâdâ buku cetakan, jhâ' sampè' ngèlangngaghi adat kona. Gara-gara tadâ' pangajhârân nolès neng sa-madrasah, la obâ ka buku cetakan kabbhi. Bânnya' mangkèn makè la sarjana, bânnè ghun jhubâ' tolèsanna, tolèsanna sala. Korban peralihan. Sè palèng bahaya, para bu sadhâjâ, mangkèn nèka melahirkan orèng pènter kèng ta' lèbât bhendher. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè pènterra kodhu bhendher ghâllu. Karna konseppa Ghustè Rasulullah, "Ayyuhsina ismahu wa ayyu'addibahu wa ayyu'allimahul kitabah was sibaha war rimayah." Neng hadis nèka tartebbhâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng sè pènterra kodhu pabhâghus bâtegghâ ghâllu, pabhendher ghâllu dhâddhi manossa, pas mangkèn bânnya' orèng pènter kèng ta' bhendher. Mon lambâ' bânnya' orèng bhendher kèng ta'. Sè palèng bhâghus mungkin bhendher bân pènter. Kèng mon padâ kala' sèttong, bhâghusân bhendher sanajjhân ta' pènter ètèmbhâng pènter kèng ta'. Karna mon pènter ta' bhendher biyasana bahaya. Mon ta' bahaya ka abâ', bahaya ka orèng laèn. Sajân tèngghi pènterra orèng, jhân malarat pabhendherra. Pottrana panjhennengngan ghi' asakola MI, SD, aghâbây sala, ghâmpang beccè'na, karna pènterra ghi' kellas SD. Mon la ongghâ ka SMP sanawiyah, aghâbây sala, jhân rowet nèka. La ongghâ ka perguruan tinggi, aghâbây sala, jhân sara nèka. Sajân tèngghi pènterra aghâbây sala, jhân rowet pabhendherra. Kan mangkana dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Ayyu'addiba." Pabhendher ghâllu pas anapa mangkèn ma' bânnya' rèng pènter ta' bhendher? Polana mon terro andi' èlmo, ta' nyarè ghuru, ta' nyarè kèyaè, ta' nyarè ustad, cokop aghuru ka Kèyaè Google. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon bâdâ bhârâng sè ta' tao, cokop buka Google. Neng Google tadâ', nyarè neng YouTube. Ghuruna. Pènter kèng ta'? Lambâ' bâdâ carètana santrè neng daerah Pasuruan. Èkon-pakon sobu' nyaè ka pasar, soro dhuliyân. Dhuliyân, dra, pakon mellè jhuko' ka pasar. Malè lekkas dâteng ka pasar, bi' bu' nyaè èpakon ngèbâ jhârânna kèyaè. Kan lambâ' kèyaè nèka kendaraanna bânnè sepeda, bânnè motor, tapè jhârân. Ya', mellèaghi jhuko', dra, ka pasar, ghâribâghi tamoy èangka'aghina. Tamoy tako' kabhuru molè. Dhuliyân ka pasar, bân. Èngghi, Bu Nyè. Mara malè ceppet dâteng, wa' jhârânna kèyaè èkèbâ. Èntarè ka kandhâng, èkèbâ ka pasar bi' bhindhârâ, èkon-pakon. Biyasana dâteng satengnga jhâm, temmo ghi' ta' dâteng. Para' sajjhâm ècongngo' polè bu' nyaè, maghi tadâ' ngombâr bhindhârâ rowa. Dâlâ lebbi sajjhâm, dâlâ para' 2 jhâmma, buru ngombâr co-loncowan, jhârânna temmo ètonton. Dâpa' ka dâlem langsung duka bu' nyaè. Bâ'en ma' cè' abit, dra. Jhâ' la ngèbâ jhârân, ngalèlèng dâ' emma bhâi, bâ. Bhindhârâ mator, "Saporana saos, Bu Nyè. Sè ma' abiddhân ghulâ ka pasar polana ngèbâ jhârân, Bu Nyè. Coba ta' èpakon ngèbâ jhârân, ghellâ' dhân ghulâ dâteng, pon." Maksodda dâ' remma, can Bu Nyè? Begitu. Ètonton jhârân. Abâ' bi' bâ'en ta' ètompa' jhârân, ghi, dra? Ajâwâb bhindhârâ, "Ajunan ghellâ' kan ta' makon nompa' jhârân, ghun makon ngèbâ jhârân ka pasar." Bhender ta' bhender? Bhender, kèng ta'? Nèka sè lambâ'. Ternyata nèka sè teppa'. Bhendherra sanajjân ta' pènter, mampu ngèbâ kasalamet. Bhendherra nèka. Kan ghun pakon kèbâ bânnè pakon tompa'. Jhâ' sè ghellâ' bu' nyaèna dhâbu, "Kèbâ ka pasar sabi tompa' ro' jhâlân." Ètompa'. Jhâ' ghun soro kèbâ malolo. Ternyata lerres neng tafsir Ruhul Bayan. Bâdâ dhâbu, "Hifdzu qulubil masyayikh wa tarkul khilafi alaihim sababun littaraqqi alal matalibil aliyah." Nèka pengakuan orang-orang terdahulu. Hifdzu qulubil masyayikh, ajâgâ pangghâli'ânna ghuru. Jhâ' sampè' akatèngka bân ca'-ngoca' sè masongkan pangghâli'ânna ghuru. Wa tarkul khilafi alaihim, bân adhingghâl abhidhâi dâ' dhâbuna ghuru. Napa sè èpakonnaghi, pacocok bân sè èdhâbuwâghi ghuru. Ternyata nèka ca'na rèng lambâ', sababun littaraqqi al matalibil aliyah, sè dhâddhi sabâb maongghâ ka dârâjhât sè tèngghi moka Allah. Karena cè' atoron ka ghuruna nèka. Nèka mon santrè lambâ', èsoro ngèbâ jhârân èkèbâ ongghu ta' ètompa'. Sè nompa'a tako' polana tadâ' dhâbu. Pas nyoro santrè satèya soro ka pasar, soro dhuliyân. Mon ta' èros-toros sepèdana kèyaèna, yâ. Kempos la kempos, yâ, Pak. Ma' sanèka èngghi mon sè lambâ' bhendher ta' pènter, mangkèn pènter kèng ta'... Sabbhânna parabân sadhâjâ dhân kaulâ dhâddhi pelajaran ka dhân kaulâ. Neng Bahtsul Masail Cabang, beberapa taon sabellunna, nèka pernah abahas, sakalerressan èsabâ' neng MWC Kota, abahas tentang pendarahan wanita yang sedang hamil. Lumrana bu-kembuk lè'-alè', orèng binè', nèka mon hamil biyasana ta' kalowar dârâ. Ternyata bânnya' kadhâddhiyân, orèng binè' hamil ghi' pagghun kalowar, torè, dârâ napa nèka nyamana? Mon bâdâ rèng binè' hamil kalowar dârâ, dârâ napa? Hah? Onèng? Ta' onèng? Ah, èdingngaghi, ta' osa bânta. Èdingngaghi, ghi. Ah, nèka èbahas. Dârâ napa? Karena mon dârâ sè kalowar dârâ haid, maka ta' wajib bhâjâng. Pasa ta' wajib, tapè harus qadha. Kèng mon dârâ istihadhah, bhâjâng pagghun wajib, pasa pagghun wajib. Konsekuensinya ka hukum. Nèka dibahas. Karena yang dibahas tentang pendarahan wanita hamil, maka neng forum Bahtsul Masail nèka madâteng empa' dokter ahli kandungan. Kaangghuy membahas Dâri ilmu kedokteran, jhâ' dâ' remma. Pon, Bahtsul Masail berlangsung, para mujawib, peserta Bahtsul Masail diberi kesempatan menjawab satu per satu. Pas bâdâ sèttong sè mokka' kètab, mondhut salah satu pendapat Imam Syafi'i inda qaulin. Imam Syafi'i adhâbuwâghi. Dâ' remma dhâbu Imam Syafi'i? Mon bâdâ orèng binè' hamil, mon hamilla lemah, kehamilannya ta' sehat, lumrana dârâ kalowar. Tapè mon rèng binè' hamil kowat bân sehat, lumrana dârâ ta' kalowar. Artèna mongghu Imam Syafi'i, mon rèng binè' hamil ghi' kalowar dârâ, nèka èkoca' dârâ istihadhah, dârâ panyakèt. Dokter sè neng sèttè'na dân ghulâ adhullit ka dân ghulâ. "Kèyaè, dân ghulâ ta' osa jawab." "Bâ, ma' ta' jawab, Pa'?" "Jawaban dân ghulâ yang disiapkan persis bân sè èmaos ustad ghi' bhuru." Can dokter nèka. Ghulâ tanya ka dokter, "Ngala' neng kètab napa sampèyan, Pa'?" Nah, ghulâ tanya. Kan ghi' bhuru kètab sè èbâca bi' ustad nèka. Mangkana ghulâ tanya, "Kètabbhâ dokter nèka napa?" Ternyata dokter jujur, "Ghulâ ta' maca kètab, Kèyaè. Nyongngo' neng USG. Nyongngo' neng komputer, bâdâ orèng hamil, kalowar dârâ congngo'. Ternyata kehamilannya nèka lemah. Ta' sehat." Lah nèka dokter nèka kasambu' nèka. Anapa ma' kasambu'? Imam Syafi'i ratusan tahun yang lalu ternyata mampu mangghi penemuan keilmuan sè coma bisa alat-alat canggih è sa'at mangkèn. Mon dokter tao nèka karna nyongngo' komputer, lambâ' Imam Syafi'i tadâ' komputer, ma' bisa duggâ' èlmo napa dâ' bân rèng mangkèn nèka. Nèka santan ainul basirah. Atè sè bhendher bisa matèra otak bân pèkkèran. Nèka mon rèng lambâ'. Adâ' TV, adâ' komputer, adâ' USG, adâ' laptop mon lambâ'. Adâ'. Tapè atèna rèng lambâ' nèka mampu makala komputer. Dhâbuna rèng lambâ' nèka, batinna nèka kowat. Orèng Palengnga'an andi' bhâlâ bân rèng Banyuwangi. Terjadi apa-apa neng Banyuwangi, kapatèyan bhâlâna Banyuwangi, lambâ' tadâ' HP, langsung bâdâ kontak batin. Firasat laèn dâpa' pon ka Palengnga'an. Duh, ngara tang ana' musibah sè bâdâ è Banyuwangi. Napa? Kontak batin nyambung. Mangkèn pon ta' osa kontak batin nyambung, anapa? Cokop ngala' HP, èlmona ngalè kalowar. Mon lambâ' èlmona ngadâlem, ngadâlem, è dâlem tèra'. Can rèng kona lambâ' nèka petteng, dâmar listrik ta' maso' ka sa-dhisa. Merkuri ma' polè è kam-makam, è lorong è jhâlân tadâ' dâmar lambâ'. Tapè makè kabâdâ'ân petteng atèna tèra'. Mangkèn aobâ. Merkuri la taberretta ka kobhurân. Tèra' kabbhi kabâdâ'ân, kèng tèra' ngalè kalowar, pettengnga ngalè ka Dhâddhi, mon lambâ' para rabu sadhâjâ pas bâdâ orèng petteng lambâ'. Rang-rang orèng andi' jeddhing. Mon bâdâ orèng atahajjud tengnga-tengnga malem, kol 2 jâgâ entar ka songay, ngala' wudu, satengnga jhâm abâli polè, atahajjud ka compo'. Ma' ta' posang jhâ' tengnga malem, jhâ' petteng kabâdâ'ân, makè kabâdâ'ân petteng atèna tèra'. Ka songay ngala' wudu, molè ka compo'na abhâjâng tahajjud. Mangkèn toraè mon la kalowar kol 2 malem. Ghu-lagghu ta' abâli, tèng tanya'aghi dâ' emma ma' ta' abâli, posang, ta' molè ka romana dhibi', temmo molè ka romana tatangghâ. Ma' bisa, jhâ' tèra' kabâdâ'ân è dâlem Nèka sè èmaksod Kanjeng Nabi, sopajâ dhân ghulâ panjhennengngan salalu usaha matèra' atè. Mon tèra'an lowar pon ta' kobâtèr. Lampu mon ghi' bâdâ sè tèra'an, èobâi mellè sè tèra'an polè. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kèng tapè tèra' kadhâ' napa bhâi lampu, ta' kèra mampu matèra' atè dhân ghulâ panjhennengngan. Kan mangkana pessen bân Ghustè Rasulullah, "Nawwiru buyutakum bis shalah wa qiraatil Qur'an." Patèra' romana bân kabbhi kalabân solat bân mabânnya' maca Kanjeng Nabi ta' maènga' masjid, ta' maènga' mosolla, ta' maènga' pesantren, tapè compo'-compo' dhân ghulâ panjhennengngan, roma-roma dhân ghulâ panjhennengngan, pakon patèra' bân Kanjeng Nabi. Kennengngè abhâjâng, kennengngè maca Qur'an, istighfar, riyadhah, andi' roma jhâ' kennengngè tèdung malolo. Èngghi napa bhunten? Rogi, andi' roma bhâghus, biaya ratosan juta, mon ghun kennengnga tèdung malolo. Anapa ma' rogi? Polana orèng mon la ngèddhâ, dâ' bhidhâna tèdung è tengnga sabâ bân tèdung è kasor. Coba ghârissaghi. Sè èghârissa panjhennengngan tèdung è talon, tèdung è tegghâl, tèdung è sabâ, tèdung è kasor, kan mon ghi' ngèdhing sè èghârissa. Mon tèdung ngèddhâ, padâ, padâ. Yâ, tempat ibadah. Dhâddhi, karna pakon kennengnga solat, kennengnga maca Qur'an, sarana untuk solat, sarana untuk maca Qur'an, kodhu bâdâ. Mon bâdâ mosolla, pabhâghus mosollana. Ta' andi' mosolla, è lem compo', è roma dhân ghulâ panjhennengngan. Pasangè pabhâjângan sè ta' lè-ngallè. Bâdâ sajâdâna, tompangè tasbih, siapè Qur'an. Panjhennengngan ta' osa ca'-ngoca' ka pottrana. Ketika pottrana langsung ngatalè sajâdâ, tompang tasbih bân Qur'an, langsung tersentuh pèkkèranna pottrana panjhennengngan. "Dhu, eppa' bân embu' abhâjâng, eppa' bân embu' adzikir, eppa' bân embu' maca Qur'an." Jhâ' rèng kadhâng mon ca'na roma rajâ kèng pabhâjângnga ta' ètemmo jhâ' bun kamma. Mon ca'na roma rajâ, patamoyan bhâghus, katèdungan bhâghus, dâporra kaangghuy sa'-massa' bhâghus. Kèng dhing tanya'aghi pabhâjângnga dimma rèya? Ta' ètemmo jhâ' bun kamma. Èsarè, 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 ta' rèng temmo nyelkèt budina lemari. Pabhâjângan nyelkèt budina lemari. Mellas ta' mellas? Mon moy-tamoyan ka bâdâ manossana, mon korsè acora' la ta' bhâghus, èabâssaghi cora' la todus, obâi korsè sofa sè palèng anyar. Ma' tao todus mon ka manossa. Ngoca' embu'en ka ana'na, "Cong, jhâjhân è patamoyan rassaè, Cong. Mon arngèt, ghântè'è, arapa? Bâdâ tamoy todus." Ma' tao todus mon ka manossa. Dhing ka Pangèran kadhâng todus ta' èsaghâressa so abâ'. Ruku pabhâjângan, ruku potè dâlâ celleng. Sè ta' tao todus nèka. Ruku potè, loraèngen rowa, dâlâ celleng, pagghun ta' obâ. Sala potè dâlâ celleng, kerker saparo. Ètemmo kompoy ghâbây tat-kentatran sè ghâbây maènan. Mellè ruku sè bhâghus, mon la celleng sabâ' ka dâpor ghâbây serbet. Mellè ta' osa rang-larang, ghâ' arghâ 250 sanèka la bhâghus, pon. Iyâ, mon sè 50.000 lèbât sajâdâna. 50.000 ruku bân sajâdâ. Ella rukuna bânnè saloè sutra, makè lècèn karo saloè plastik. Bhâjâng pa' raka'at lebbi wap-sowap kadhâ' mangkèn. Ollè saraka'at la bâriyâng kabbhi, tengnga'na ghâtel kabbhi. Ta' nyaman. Sajâdâ èghulung ta' abâli polè. Iyâ la budhâ. Adhu, mon can kodhung ampon. Mon ta' kodhung soya ta' mellèya. Ta' soya Rabbani. Ta' Rabbani Elsatta. Bâdâ kodhung nyama kodhung syar'i. Sè dhing èangghuy pas dhâddhi salorong. Lèbâr-lèbâr. Bi' ghulâ saghuna apa sè koca' kodhung syar'i? Lèbâr. Ghulâ mon pas bâdâ kè'-lakè' asepèda motoran ngèntèng sè binè' akodhung syar'i. Nompa' motor ghulâ, sè nyalèbâ tako' ghulâ. Anapa? Spion tako' kennèng ghibes. Coma pasanta' pa kadhâng ngabbher. Kèng kadhâng rocè, mon can kodhung lèbâr kèng è dâlem ta' akalambhiyân. Allah. Bâdâ tadâ'? Abbhu. Bânnya'. Berarti beretta panyakèt nèka, pon. Bâdâ polè amodel mangkèn nèka. Mon jilbabbhâ pènèt, ajilbabbhân kèng kalambhina lengngen pan. Satongghâl jiyâ. Polana kodhung rajâ patosa kalambhiyân, kadhâng èangka' bi' angèn, bânnè ghun ta' kalambhiyân, ta' akotangan bâlâkka'. Allah. Mellè ruku sè bhâghus, pabhâjângan. Panjhennengngan ngobângè ruku tekka larang kadhâ' napa kor èangghuy bhâjâng ta' kèra rogi, bhunten. Ta' rogi. Sajâdâ mon la tadâ' buluna, obâ bi' serbet ghânèka, mellè sè bhâghus. Jhâ' sajâdâ abulu, dâlâ ta' abulu sakalè. Tasbih mellè sè bhuto. Mon la sè pegghâ' èsabâ' neng lem gellas, karo jhâ' to'or polè rowa. Tèngè bitong kadhâng ngoso' 26, adhikkèr apa mon 26, jâ? Dhikkèran mon sè bhuto, noro' tasbih. Kassa tasbih, kassa apanduman ka hadis dhâbuna Ghustè Rasulullah. Sapa-sapa orèng mon marè bhâjâng lèma bâkto, adhikkèr subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, maka barokana dhikkèran jiyâ bisa dhâddhi èsapora dhusa kènè'na sanajjân padâ bân kapon tasè'. Karna 33 tello kalè bi' rèng tokang ghâbây tasbih, paghâbâyyaghi tasbih, 33 buncong, tello'-tello' buncong, tello'-tello' buncong, jumlana 90, mon bhuto. Yâ, tèng sèttong ngoso' 26, buwâng, iyâ. Buwâng. Masal-salan dhikkèran. Mangkèn bâdâ tasbih ngangghuy pècè'an, ta' anapa kèya. Kèng ghun kassa ta' teppa' èkoca' tasbih. Sè èkoca' tasbih nèka sè lèng-lèng è tanang. Kan mangkana toju' dhudhing èkoca' musabbihah. Aslina musabbihah nèka ta' mana toju' dhudhing bânnè. Musabbihah nèka alat kaangghuy maca tasbih. Karna alat kaangghuy maca tasbih toju' dhudhing, maka neng bhâsa Arab toju' dhudhing lafadhâ musabbihah. Anapa ma' toju' dhudhing? Karna dhâbuna Imam Syafi'i radhiyallahu anhu adhâbuwâghi, toju' dhudhing nèka sèttong-sèttongnga toju' sè bâdâ ora' asambhung langsung ka atè. Kan mangkana panjhennengngan mon atahiyat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Toju' dhudhing, bânnè illallah. Bâdâ santrè atanya, "Dhingka ghuruna sanèka, dhingka Pangèran sanèka. Anapa ta' illallah sanèka?" Kassa bânnè isyarah, tapè tauhid menyatukan ka Allah. Toju' dhudhing abâkkèlè bhâdhân, berarti masèttong ka Allah. Dhi bhâghusân sanèka. La buktèyaghi panjhennengngan mon adhikkèr sambi moter tasbih dhi toju' dhudhing, mesthè yurisul khusyu', ghâmpang khusyu'. Karna kalabân menggerakkan toju' dhudhing ngontak ka atè, maghâmpang khusyu' bân hudur. Dhi capo' pècè'an, ghuy dhi polom-polan. Dhing padam la ta' ètemmo jhâ' ollè bârâmpa. Bâ' mon sè biyasa kan, mon ta' dâpa' ka buncong, ta' ètemmo jhâ' pagghun ta' dâpa' 33. Mon dâpa' ka buncong, ta' osa tèra', makè petteng berarti la dâpa' 33. Nèka rèng lambâ'. Mellè. Mellè. Jhâ' kadhâng urusan ibadah ta' mèlo pèssè, jhâ' rè. Qur'an mon ta' andi', mellè. Kadhâng makè bâdâ Yasin ghun ollèna nyaèbu. Ollèna nyaèbu. Yâ sè bhuto ta' andi', pangatemaghi dâ' remma. Jhâ' dhing kadhâng bâdâ sabellâsân sata-sangsang sè nyarè Qur'an. Entar ka jhâlâu, ta' andi' kèya. Entar ka dhi tèmorra, padâ ta' andi'. Dhi budina entar ka jhâdhâjâna, nemmo sasèbâ'. Qur'an nemmo sasèbâ', ya Allah. Sala dâlâ ambung ta' toman èbâca. Ghun èsabâ' tas labâng. Èsabâ' tas, tanya'aghi bi' ana'na, ma' èsabâ' tas labâng Qur'an rè, Bu'. Arèya ko' ta' kon din-dâddin, rèya. Ko' bâdâ din-dâddin maso'. Mellas. Nèka sè èmaksod Kanjeng Nabi. Patèra' Ramadan panjhennengngan kalabân nilai-nilai ibadah. Tempat bhâjâng, maca Qur'an, istighfar, adzikir ka Ghustè Allah. Moghâ-moghâ karena omor abâ' èpaberkadhâ bân Ghustè Allah. Pa-ponapa sè èkalako abâ', moghâ-moghâ bisa senantiasa mangghi kaghâmpangan bân kalancaran, dhâddhi penghasilan sè bânnya' bân rajâ barokana, bân mon dâpa' ka ajhâl dhân ajunan, moghâ-moghâ bisa dâpa' ka ajhâl kalabân ngèbâ iman bân Islam bân husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Hadanallahu ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال كريمك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تجعل الله جل الآثار وتقضي الحاجات وتطهر وتبلغنا بأقصى الغايات من الخيرات والهدى بدل المال. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا افتح بيننا يا الله وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح يا الله من بإصلاحه يصلح الإسلام والمسلمين، وأهلك يا الله من بإهلاكه يصلح الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا، وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما، واجعلنا يا الله ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واهدنا يا الله وإياهم الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بأسرار الفاتحة.